dipakai sebagai lemak tersebut. Cara kerjanya sangat mudah ya. Di sini kita hanya membutuhkan jagung popcorn, kemudian ada mentega dan bisa menggunakan pemanis ataupun gula pasir ya. Mesin ini memiliki daya sekitar 1200 watt ya. Kemudian dengan cara kerja sekitar 3 sampai 5 menit aja ya. Oke, kita langsung cara buatnya ya, cara pakainya. Di sini di dalam mesin ini ada tabung untuk membuat popcorn ya. Kemudian di sini juga dilengkapi dengan alat pemanas ya. Kemudian nanti cara makainya kita tinggal membuka tutupnya, kemudian kita masukkan menteganya. Adalah hasil yang original ya, karena tadi di dalamnya hanya kita tambahkan margarin sama jagung popcorn aja. Jadi nanti apabila mitra kuliner mau lagi ada rasa seperti karamel, nanti kita buatkan karamel, ataupun mitra kuliner bisa tadi menambahkan pewarna ya. Kemudian kalau ditambahkan gula pasirnya hanya sedikit. Kalau enggak, kalau kita mau rasa yang lebih manis, kita bisa memakai pemanis buatan pada saat kita mau memasak tadi. Dan sekarang kita mau mencoba membuat gula karamel ya. Di sini kita masukkan gula pasir, kemudian kita tambahkan sedikit air. Sampai larut, sampai berwarna agak kecoklatan. Di sini mitra kuliner tidak boleh menambahkan air yang terlalu banyak ya. Jadi hanya secukupnya sampai gulanya terbasahi oleh air. Cosmic fish, they love to kiss. They're giving birth to constellations. No rifts and no yes. Ya, kita tambahkan pasta coklat untuk memberi rasa coklat. Dan kita masukkan jagungnya. Take a chance as this romance is rising. Oh, before we lose the light. Oh, Bella, Bella, please, Bella, you beautiful Luna. Oh, Bella, do what you to infinite number, crashing waves, breaking thunder. Mitra kuliner dengan alat ini ternyata mudah bukan untuk cara membuat popcorn ya. Hasil akhir dari popcorn tadi seperti ini. Sudah kita memberikan gula karamel dengan rasa coklat ya. Dan ada satu lagi alat ya dengan kapasitas yang lebih besar ya. Ini adalah alat pembuat popcorn juga ya. Kalau yang tadi itu kapasitas hanya 1 on, kalau ini bisa 2,5 on ya. Jadi kurang lebih 1/4 kilo jagung popcorn ya. Baik, sobat kuliner, jika Anda ingin berusaha untuk membuat popcorn